Aruba a tuma un stap grandi pa cu e proteccion di su hende y su comunidadnan. E sistema di alerta trempan awo ta un realidad. Un herment vital cu ta mehora nos preparacion y reaccion na momento di crisis. E sistema di alerta trempan ta diseña pa duna alerta oportuno y informacion critico pa proteha bida y propiedad. E proyecto aki ta refleha nos compromiso di fortalece e resiliencia di Aruba den emergencia y peliger inminente. E caminda aki a cuminsa cu un obhetivo cla: desaroya un sistema avansa y confiabel cu ta garantisa un comunicacion rapido durante emergencia. For di colecta data y planificacion strategico, te na instalacion y campaña di concientisacion publico. E sistema di alerta trempan ta construi stap pa stap cu dedicacion y experiencia. E realisacion di e proyecto aki no tabata posibel sin e apoyo inkebrantabel di gobierno di Aruba y e contribucion valioso di actornan clave. Nos ta expresa nos mas profundo gratitud na Resembed, Union Europeo y Expertise France pa nan colaboracion y compromiso. Un gradicimento special na miembronan ehemplar di Crisis Management Office Aruba, mescos cu na numeroso entidad publico y priva, experto y individuo cu a aporta nan conocemento, tempo y esfuerso for di investigacion y logistica te na instalacion, capacitacion y participacion publico. Hende di Aruba ta na e curason di e proyecto aki. Su seguridad ta nos prioridad. Y e sistema aki ta un promesa di proteha y sirbi nan miho. E logro aki ta djis e comienso. Nos ta spera cu ta e prome di hopi colaboracion mas den futuro pa sigui fortalece e preparacion di Aruba. Den nomber di pueblo di Aruba, nos ta gradici tur cu a haci posibel pa e vision aki bira un realidad.